Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong mo rin ang pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 17 kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako po ang sa indong lingkod, siyempre pa Mr. Siram, Joshua Martinez, nagpapaabot ng masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang tabang Oralismo! Rin ang pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadalawag sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Ay, siyempre, masiram na hapon, live na live kita sa Facebook Live, kang Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre pa sa Facebook page, kan Satuyang Padaba Pilantropong Congressman, ako Bicol Party List, Saldico. Ayan mga ka-action, aldaw mo niyanin Biyernes, igwa mo niyanin maswerteng manggagananin 5,000 pesos! Ayan! Kaya mga ka-action, ano pa sa inyong ginigibo? Kaipuhan na nindong magpaabot kan sa inyong mga komento, reaksyon, asin pagbati, tadyan kami mabase kan maswerteng winner, ngunya na pagkaaldaw. Pwede man kamong magpaabot kan sa indong mga inagrangay, kan sa indong mga reaksyon, pati naman kan sa indong may pagbati kay. Yes, partner. Kan sa indong mga request. Baka gusto nindong magkanta kami. Pag Biyernes. Bahala ka mo kung ano ang gusto ming gibuon digdi. Kung gusto nindong Dahil patamblingon ang sa kuyang partner, Dahil man, request. mag-request lang ka mo. Baka gusto nindong mag-request na magkanta kami or magbayli, magsama Pwede! sa kamo. Basta yan ang ikakaugman nindong Halimbawa, gibuon niya ni partner. ilang nung lalo na kung ang request nindong magbayli si Maki or magbayli si Nico, approve tulo siya. Or magtumblingan sa kuyang ka partner, Oh. magkanta. Gabos iyan, approve without thinking kay partner. Yes, Tama partner? Ay, sa mga nag-celebrate Live na live ni partner. Maski nga ni, day pa nagpupuon. Live na. Correct! Siyempre ka partner, dahil ngunyan Biyernes, petsa 17, birthday ni Governor Al Francis Bichara. Governor! Happy birthday, Gov! More birthdays to come. Masiram na happy birthday, Gobernador Al Happy Bichara. birthday to you! Ayan!
May importante akong mensahe Ano kay ito, Gobernador Al Francis Bichara. Gob, happy birthday! Ang gobernador na kulang sa salita, subok na sa gawa. Iyan! Dahil iba kundi si Governor Al Francis Bichara. Happy birthday, Tabi Si Gob, daing masyadong mga press release, pero nagre-release. Tagitin pa sa nadaan. Din mga programa, proyekto para sa mga albayan. Ayan. Tagitin pa sa na partner. Gob, happy Ang, birthday. mga ayuda partner, puga-puga. Ano ganyan si Gob? Dahil masyadong nagpapa-press release. Ay, pero alam mo naman ang si Gob. trabaho yaon. Partner! Oh, Dire-diretso kita ngunyan. Napagkal daw. Igo kita ni bisita ngunyan. Yaon digdisa sa tuyang studio si Nanay. Sa ito ang patu battles ni Gob, ano? Gob, Ha? may patu battles. Patu battles. Pwede. Dahil man yan pwedeng mawara. Ay, Basta pero sabi may- ba ganito, kan- dahil lang- pasiring ka lang dado man. Nag-absent lang ako kan last year, kasagsagang kang pandemya. Siyempre, partner, sabi nga ni Baganigo, bumisita ka sa nada. At ang 2 battles na yan, bako ano imposible? Ay, oo, 2 bottles na 2 litrong apod kayo ni, brandy or whiskey. And Kaya syempre, mo yan. pabako lang kay Gob, sa mga nagsaselebrar pa dyan kan mga Birthday man mo birthdays. yan ni Happy birthday! dating Provincial Tourism Officer John Briones. Joe Briones. And syempre, Birthday man mo pangunyan yan. partner. Oh! Igwa kita nin mga maswerteng manggagananin. Tablet! Woo! Tama-tama. Ayan. May naghapot sa kuya kasudma duman sa sa mall, ha? Ah. Sabi sa kuya duman sa mall, ngayon, Mr. Siram, gulpi pa ang tablet ni Congressman Saldico, paano ngayon, sukatabang ko, gusto man ngayon, nag-aadal. Ayan, basta Nag-eskwela. estudyante, gabus iyan. Ang kamauotan ni Congressman Saldi partner, gabus na estudyante na may kadipisilan sa gadget mo niyan may online class. Gabus iyan partner, matatawan ni Congressman Saldi. Tibang pala ng kuwang ko, medyo may Are. nagbubutuan ako, ano? Tibang ang pakalaag O, kan kuwang ko. pakadali mo kan sa imong coat. Yan, tibang. Oh, Alright, yan. yan. Alright. Siyempre, may nag-aapot man digdi. So, aki ni Barangay Kagawad, Buboy Toreda, na medyo na blind na baga. Oh. Medyo dahi na talaga Nadipisilan makakayod. siya sa pag... Dahi na. Dahi Dati makusog siya magkayod ng tricycle. Tabangan mo ba ganyan? Kundi so nag-i-rescue lang mga aki. natabangan Yan. na partner sa Kung- medical na aspeto. Dahi na talagang pambakal ng tablet partner, nag-i-rescue lang mga matalian aki, baka makatablet lamang. Kaya Ayan, dakul sige pa man na partner, tablet. tapasyaran tagiraray si Kagawad Toreda. Aram ko partner, Igwa pa may partner. kadipisilan sinda. May papasyaran ka pa. So blind na para masahe na medyo nagluyang kita sa pagmasahe. Blind, No, buta. O, buta. sige. Dahil man makabakal ng tablet so aki. Naghahagad man ng tablet kay Congressman Saldico. Ayan. Pasyaran mo man. Sabi ni sa Congressman Taysan. Saldi partner, approve without thinking. Ora mismo! Yes! Sige! Sige, partner! Pero ngunyan, partner nga ni, sabi ko, dire-diretsyon sa tuyang pagtabang ngunyan, punang tamo na. Ang sa tuyang Para hapon, ning partner, pagtabang. nata daw yan, maski gulpi ang tablet, medyo nag-iinit ko niyan. Arin, partner. Mainit, Oh, mainit. naka-coat ka kaya, dahil ka na naman tuod na Oo. nakakurbata ka. Aram mo naman baga ko. Nahiling mo, nagluluwas na naman ang lana. Nagmamantika na naman ang adobo sa asin. Kulang ka na talaga, partner, sa exercise. Dahil, Maski nakatukaw ka, Dida Plus ka. Ay, yun na nga ni, tagkuan ang active na marayang kuwan ko eh. Ayan. Sa bagay, partner, aga pa sana sa programa mo, fight-fight ka ng Yeah. kakagiling mo, Yun. ano? Okay, partner! Oh. Nakaibahan ta ko niya na pagkahapon, taara mo si nanay, kasuod ma, partner. Nagpasiring yan digdi sa tuyang opisina para maghagad ng tabang. Tabang. Nata, nakagatan sa iyang aki. Nakagat nin ayam. Ayam. Oh. Awon ako so ayam, nakagat ka na aki ni Manay. Balik. Nakagat ka ng Suaki. ayam, suaki. Sige. Ayo. Kaya partner, kay bata ko niyan sa studio si Nanay Salve. Anyo Nebo. Maray na pagkahapon tabi Nanay Salve. Diyos maray na hapon po. Taga saing ka Manay Salve. Taga Lidong Porok Dos po. Lidong, Santo Domingo, Santo Albay. Domingo Albay. Makistorya daw tabi kami nanay. Pirang taon na inio si Buboy. Ano pangalan ni Buboy? Si Rain po. Rain. 1 year old po. 1 year old. Gently falls. Whenever you say goodbye, Yeah. falling like... Kana partner? Rain, rain, go away. Come again another Oh, Rain day. ang Hello, baby pangalan. boy! Ayan ang pangalan niya. Rain! So, nakagat nin ayam si Rain. Hain ka kan mga oras na ito, tabi nanay. As in, kaysay Kaysay na na ayam. ayam. Tinda pa ano po ako, Madam Serki. Irani mo lang po ang mikropono niya. Nagtitinda po ako kay Gulay yung sa ano po sa part kang tabako. Tapos po ano po pag uli ko po ano po ang sabi sa ko kang 8 years old kong akin na
Yeah, mama, nakagat si Rain kay ayam. Kisay na ayam. Demi nga po aram. May mga ayam man po dumasaw. Pero Ayaw. Digdang mic. bako mi man po ito sa muyang ayam. Bali, garipig dadalalaw man so ayam, mga tagaluwas man na ayam nanday nagpakagako. Nagduduruman man sa compound mi. Kasi ito pa nung compound lang po ito. Bali, Kaya kung sa tawo partner may unknown suspect, ini unknown dog. Dog. Oo. Kumbaga, sir, Unidentified. Unidentified. sa pamilya lang po itong compound day man dumang kay ibang pagtaraning na Kaya ibang lang bukas. bukas Kaya lang nakalaw day so man ayam. may gate man po talaga duman sa mo para talaga maski sayin makalusot talaga so ayam taday man gate na so So, ibig mong sabihin po, nanay, ay nagbantay kan mga oras na ito. So, aki imong 8 years old, ay nagbantay kay Rain. igwa pa po so tiyaon po kaso nga ni po pagkakawatan nga ni siya kang tugang yung 8 years old. So, huli taday mo man aram kay sa itong sa diring ayam. Day kang Wara mapapanagot. kang mapapanagot. Wara kang Ano masabihan na, po? uy, pa-iniksyon mo aki ko to kinagat ka na ayam mo. O, di ingon yan, di ka talaga maasikaso manay. Iyo po Sa nga. kinagat palan kay ayam? Digdi po sa wala. Sa walang bitis. Opo. Nanay, taga Santo Domingo po kamo. Opo. Pero nata po, nakaantos kamo sa action ko. Kasi po, pasiringani po kami digdi sa Ako Bicol po. Ay, sa Nahagad ko ta Gusto po mong kami. sabihin, talagang sikat ang Ako Bicol? Opo. Nahagadan kasi po- kita bang? Opo, kasi duman po sa... Nachichismis yan duman sa palibot? Opo, Oo. kasi po, duman sa part kang Lidong May, sa Barangay May, nagtatabang na po talaga ang Ako Bicol. Bicol, Sa mga estudyante po, nagtataon na po talaga sindang tabang kang mga gamit sa eskwelahan. Iyon po ang... So, itutulos ang naglaog sa isip mo na madigdi Opo. ka sa Ako Ako Bicol. Bicol. Opo. Tapos po, nailing ko po ining action ko Oo. center. Kaya digdi po ako naghagad talaga. Tapano, Nailing mo tulos Kaya na pala mas inapot matindi ni mo ako. action ko. Kaya pala inapot niya ako. Ini ba ngayang action ko center? Kay Congressman Saldico. Ayan. Iba, inapot mo ako, nanay. Opo. Ang simbago sa iya, iyo po. Iyo po ini an agency na kung sain gabos na kamauotan ni Congressman Saldi na makatabang sa paagi ka ining center, Opo. may papaabot mi sa mga Opo. nangangay po. Opo. So, iyo tutulos naglaog sa isip mo, kaya Iyo po. dagdarani ka digdi. Iyo So, po. Kaya nailing ko po, sabi ko, si Congressman siguro ang may sadiri kay ini ko. Kaya naglaog po, nagpasiring Pero po. nanay, bago katabi nagpasiring digdi, nagpasiring ka muna. Nagduman ka ba lamang sa LGU Nindo or sa Animal Bite Center na harani Iyo sa po, Indo? riniper nga ni po kami kang LGU. Makirani po. Riniper po kami kang LGU sa BRT. Tapos riniper naman po kami kang BRT sa Rabax. Tapos nagapot lang po ako duman sa luwasan kung may bayad po ang injection. Sabi kang mga pasyente duman, igwa po, mahal. Sabi sa ko. Kaya Gurano da, gurano. Nasa po nga ni, 1,000 po. So Tapos, first, shot pa injection. sana. Oho. So kita na, kamukuta na, naglalaom ka mo Na may libreng May injection. libreng injection. Opo. So anong namatayan mo, nanay, kan sinabing wara, tapos arog ka to sa kantidad? Nagpasiringani po kami digdi sa Ako Bicol. Ngunyan po, dahil man sinda pong riniper po kami digdi kang daw po, makahagad akong tabang digdi sa Pakirani man ay. action ko po, center. Sabi ko, naisipan ko si Congressman Saldico po talaga nagtatabang. Gusto mong po. sabihin, maging si Congressman Saldico, kalat na ang chismis Opo, na si Congressman Saldico ako po, matinabang. Sir, ako po, taga-tabako po ako. Oo. Nakagum akong Santo Domingo Lidong. Ngunyan po, sikat na sikat po hanggang tiwi po si Saldico, congressman po. Na Totoo nagtatabang. po, opo. Kasi ang pamilya mo po, Gusto mong sabihin, si Congressman Saldico, manay mas sikat pa kay Coco Martin? hindi talaga, Oo, yun sir. ang pinagsabi ko. Ang sikat po talaga siya sa Tiwi kasi Oo. so nagduman po kami sa tiyaong ko sa Tiwi na miesta kami duman kasi nagmiesta pa lang kami duman. Si si Congressman Saldico po talagang kilala Mas nababanggit si po. Congressman Saldico kaysa kay Coco Martin. Sa matinabang na pagi. talaga. Po, kasi Oo. po, ano man si Cuco Martina, saro lang yan na Artista. Si Congressman, Oh, nahiling mo ko, Tapulaw tabi? na nagtatabang talaga sa, So kung papapiliun ka between Coco Martin and Congressman Saldi, si saan pipiliun mo? si Congressman Saldico po. Ay, talaga yan, Tapulaw pinagsabi kung ko. tabang Kaya talaga sa lang muya matindi ko. talaga. Maruya pala Oh, yun na nga yung sabi ko ara mo naman Kaya baga. ibig sabihin, Nagets mo gwapo ka tulos. partner. Nagets mo tulos. Unang ko na-gets na bako basihan ang pagiging gwapo partner para maging sikat mo na Yeah. maurag. So mas maurag man giraray ang Congressman Saldico. Sobra po. Mga tugang, ngunyan sa nanido sa kauna-unang pagkakataon, napakinggan ninyo. Dito po sa aming palatuntunan na ayon po sa isang nanay
mga kaibigan, mga kababayan, kung papipiliin sila sa pagitan ni Coco Martin at ni Congressman Saldico, kay Congressman Saldico sila. Ayan. Kaya kung nanonood ka, Congressman Saldi, boss, We salute you, boss! Left and right. boss, gumawa na tayo, boss, ng teleserye. Ayan. Hindi basihan ang Ikaw ang pagiging bida, gwapo boss. ni Coco Martin Ayun, man. para sabihin na siya ay Maluwas na digdi sa Action Ko Online TV. Ang Bicolano! Ang Bicolano! Imbis na FPG, ESC. ESC, ang Bicolano! starring Saldico. Nanay, Yan. ngunyan po nanay, tanabanggit mo tabi yan. Kumusta na ngunyan si Rain? Alat, balik kita sa nakakagat kan ayam. Oo, balik Nakaabot na kita sa pelikula. Kumusta ngunyan si Rain? Natabangan na ba? Opo. Napa-injection na? Yun na po. Si So, Saya nagtabang? Ini pong Action Co Center po. Na-eleksyonan na. Ibig sabihin, Gusto mong sabihin, na-eleksyonan tulos? Opo. Kasagma? Opo, Ay, talagang ibang tabang kla- po ni Congressman Saldico po. Salamat po kay Ay, talaga. Congressman po. pirang ineksyon. Sarap pa lang po. Oo, by Domingo schedule po yan. ang Pirang eleksyon po ang kay Puhan. Apat po. Apat. Ayun. Ayun na oh. Ayan. Rabax. Yan pala si Rain na daratulo sa Rabax. Oo. Isus, tighila sa pandok ni mama niya. na-ineksyonan na, oh. Kumusta ka, Rain? Makulog sa injection? Makulog? Animal Dahil Bite may Treatment Dahil Center. nakibi. Matindi talaga ini si Rain. Ibig sabihin, gusto man ni Rain na malikay siya partner sa anuman na pwedeng darakang pakakagat sa iya. So nanay ngunyan tabi, ano ang pangapudan mo? Ha? Pangapudan mo nanay sa Barikan, mga... paduro dalaga nun ta si Ray, hindi oh. Madut- Total wala man ayam, digdingon niya. Oo. Ano nanay ang pangapudan mo sa may mga taman manin ayam? Sana po, gakudan indaan sa indang sa diring ayam Para para ko, day, gapunan ang sa diri partner. para po, day maka... Tabugaon mo perwisyo manay, po. tabugaon mo. Opo. Kamong mga ayam ka mo. Ayan. Mga animal ka mo. Kamong mga ayam kamo isa lugar nindo, ang pagkagat nindo. Day, kamong mga animal ka mo, na mga ayam ka mo. Day, kamo magpara, rabas-rabas. Tangarin di ka mo makakagat. Parang nga ni partner, di ka nakagat kan ayam. Ay, kay tuyo. Batok sana. Nakagat ako kang... Bakong batok. Nakagat na ako kang grade 4 ako. Totoong kagat. Oo, nakagat ako. Di ba man tigmimin ko kayang batok Ay, nay? sungo niyan. Oo. Ay, grabe yung paglikay ko na. Grabe. Takong dahi partner, kay Raka. Kay Raka. Bako man. Dahi kay Raka partner, tadaing libre na injection, magagastusan ka. Bako yan. Mm. Medyo makairag ako. Tabaan, makaisip akong kumaong kay inadubo. Hinadobong pusit. Anya. Ay, may sasa. Ayun. Pero nanay mo yung tabi, importante na gayanan sa imong pagmati. Ta si Rain. Na-eleksyon na. Opo. Ngunyan tadi ka nakapagtinda dahil nag-asikaso ka kan aki mo na nakagat kan ayam, siyempre day kang nadilin siya. Iyo po. Correct. Day ka nakasaod ngunyan kan pangangay po. Iyo po. May pinadara pa sa imo si Congressman Saldico. Ayan! Ayaw na. Salamat po. Ora mismo. Ora mismo! Ayan. Shaira, Yan. pasok! Yan ang pigasabi ko, manay talagang... Oh. Salamat po kay Rain, sa imo ini, Congressman. Rain. Igwa pa manay day ka! Igwa pa! Salamat. Igwa pang pinadara. Gapa, malinig na tubig, importante yun ini. Utrong ko naman ay. Sisay ngunyan ang talagang bida para sa imo. Si Coco Martino o si Congressman Si Saldico? Congressman Saldico Ay po. talaga. Dahil talaga pwede partner na bagoon. Ayan. Sa madaling sabi, pwede na maggibo manay ning palabas digdi sa online TV na Sabi ko ESC, nga ni- ang sa- Bicolano? Sabi ko nga ni sa mga miduman, sana si Congressman Saldico samuya na sana siya mag-mayor. Ay talaga naman na yan talaga! Para po. Nata ito, Para- digid ang mic. para Nata, kumusta po. ang mayor sa Indo? Ay, di ka na ka! Aw. Nata, gusto mo naman mag-mayor si Congressman. Ay, man, mas maray ng congressman sa kanak ko Bicol. Tadakol matabangan ng mga taga Gusto ko Bicol. president na, Di, presidente manta. na Pag po nag- nga ni. pag Ano gusto mo maging ano? Presidente Yeah! ng Mas Pilipinas. matindi. Oh, Okay. Mas matindi. Di ang luluwasan ta kay ni Ran Saldiran. Iyo, ibig sabihin talaga, grabe ang pagsuporta mo, grabe ang pagpadaba mo Iyo kay po. Kong Saldi. Dahil mo Sobra pagpamiyuron po. duman sa Indo. Tang matabangan ka, duman lang sa lugar nindo. Oo. Mas maray ng congressman si Kung Bicol Saldi ka na ako wide. Bicol. Tanga gabos na mga Bicolano. Rain, ano masasabi mo, Rain? Ano masasabi mo, Rain? Hindi pa po siya nagkatalam ng Ay, di pa nagtatara. dahil pa. Manay, nagdadangog si Congressman Saldico, an sa imong pighangaan na daog pa si Coco Martin, ano ang mensahe mo tabi? Maraming salamat po, Congressman Saldico, sa imong pagtabang sa muya.
Dakulaon pong pasalamat kang pamilya ko na nakatabang po kamo sa muya. Salamat po. Ayun! Yan! Partner! Saro na naman mga tugang na ina na ang sayang aki nakagating ayam, nagdigdi mismo na iniksunan na ura mismo, may nakuha pang tabang ura mismo, and siya na mismo ang nagdeklara ko niyan na maski sa showbiz, sikat na si Congressman Saldico ang Bicolano. Sa samuyang pagbabalik, Purbarantang Apudan, ang Provincial Veterinary Office, kumusta unta kung may supply pa ng iniksyon kontra rabies sa mga LGU o kaya naman sa Animal Bite Center kang probinsya, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang ora mismo! Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaman po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na tawang kamo digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit.
Saka mabuhay po kayo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo. Partner, Yes. patiunta muna sa mga parantabay tayo kita ni 1,716 viewers Ay. over live Facebook. Oy, tama-tama, may nag-message na naman digdi partner. Ayan. Oy, maray na pagkahapon sa mga kakapagngugtupas na siesta time. Happy watching, happy listening dyan man sa Radyo Oragon. Oy, Partner. wala po trabaho ang agum ko. October pa po ang anime. Kaya sana po ako ang mapiling matawagan man, Mr. Siram. Ayan, sige lang, tabi. Di ka mong mawaran ng pag-asa. Gamos tabi na nagpaabot ng mga komento, mensahe. Nakikiawan. May chance ka mong manggana ng 5,000 pesos. Nakikiawan lang po kaya ang agum ko sa kabasan. Pag tag-arani na po, saka na lang po kami nagkakaigwang kwarta, tapos bigas. May duwa na po kaming aki, tapos patulo na po ining nasa tiyan ko. Problema pag ngunyan, darawang ko ining lying in, warang-wara po kami. Ayan. Ngunyan, laog po kan wallet ko dati pong kwarta 40 pesos. Dahil man po tiga-asikaso. Sige po, ilingon ta po kung Tapos paano po, umi ka mo po matatabangan. Tapos po, yung kay Pido po na kalendaryo, sabi po, dahil pagtapok kaya igwa po akong kalendaryo ni Pong Ayan, Pido. oo. Tama. Humihilab na po ang tiyan ko, masakit po talaga. Ibig Emergency sabihin, ni partner. Ibig sabihin, naayudahan siya partner. May kalendaryo. Ayan. Hapon ni ng Remy, pabati man tabi Asilyero family, Buda Golondrina, kang Maroroy Daragalbay, always present. And syempre, always present na. Syempre happy listening man kay Polo Dronyo partner. There's always something new. Pero may bago kay Polo Dronyo. Kansaro partner, bago sa iyon Ngunyan sapatos. sabi, naka-milk tea pa. Oo, Kansaro, bago na naman ang face mask, naka-polo. Ngunyan partner, bago. Alam mo kung anong bago kay Paul? Bagong bakuna. Ay, Congratulations, Paul! Bakunado ka na! Ayan! Speaking of bakuna, uni na. Speaking of bakuna partner ang pinagurulayan ta kasubago. Para sa tao, Aha. ini sa kwen ini. Para sa tao na nakagat nin ayam. Oo, sige. Kaya partner, ngunyan, pag urulayan ta sa nasa ibong na linya partner, para matukaran ta. Matabangan kita na tukaron ining problema na experience ni nanay dahil nakagat sa iyang ayam, nadipisilan siya partner kung sa siya Nakagat sa iyang ayam, bako. mapa-injection. So sayang aki. Nakagat nin ayam sa sayang Sayang aki. aki, yeah. Alright. Maray na sa na partner, marikasan sa imong ano, na baliktad ba ito partner? Sige. Nasa ibong na linya ning telepono partner ang pamayokan Albay Veterinary Office si Dr. Pancho Melia. Maray na pagkahapon tabi, Doc. Maray na hapon man po sa Indo and sa mga listeners ta. Apo. Doc, dire-diretso tabi kita digdi sa tuyang programa, sa tuyang hapot. Kasi Doc, kasuod matabi, igwan nagpasiring digdi na sarong ina na nakagat ning ayam sa iyang aki. Actually, kasubago tabi, iyo ito sa tuyang pig-interview. Ngunyan tabi, Doc, nahahandal kami kasi usually baga pag nakakagat nin ayam, igwaning available tabi na bakuna, anti-rabies, an sa tuya tabing opisina. So, kumusta tabi, Doc? Ika talaga partner? Kumusta tabi, Doc? Ngunyan, may available ba tabing bakuna an sa tuyang probinsya? Ang una pong apot po, tabi, ang apot ka lang po, ano pong bakuna, sa tao po ba o yung sa ayam? Yan. Kasi po, Ayan, kami po sa sa tao. veterinary po, sa tao po, di ko po masimbag kasi po sa health office po yan, ang Opo. may kaputkaan. Kami po sa ayam naman po, igwa po kaming available bakuna. Opo, Para di sa ayam. dumang kita tabi sa ayam. Usapang ayam tayo, ha? Usapang ayam tayo. Walang usapang tao. Sige. May supply ba? Bastante bang supply nin bakuna para sa anti-rabies sa mga ayam an sa tuya tabing probinsya? Ganito po kasi po ang situation ta po digdi sa vaccination na po. Ang province po, nag-augment
po kami sa mga LGUs kan supply po ning vaccine. Ano po? So, in kaso po na igwa pong nagpositibo po na sa K9 po, K9 rabies ang napod kayan sa laboratorio, Opo. kami po ang minasagot ang probinsya, ang minasagot kan pagbakuna duman sa barangay na ito. Ang napod po kayan high risk area. Yun po ang pigasakot. So, kung ang budget po, kasi kayan vaccine po, supposedly po ang mga LGUs po dapat nagabakal din po sinda kinsa-di nindang mga bakuna para sa indang LGUs. So, ganyan po, ang available po na vaccine po namin, duman po sa mga high-risk areas po. So, kumusta man tabi, Doc, sa indo tabing talaan? Digdi ba sa probinsya ni Albay, kadakol talagang mga stray dogs? O ini tabing pigaapod ng mga balagaw-bagaw na mga ayam? Yes po, actually po, dakulon po. Kaya nga po, igwana po kita, si Governor po, Bitsara, nag-establish po kita ngunyan ki Animal Dog Pound, po, Animal Pound, daduman po. So, pigdadarahan po yan kan mga ayam na nai-impound po sa mga LGUs. Pigdadara po yan duman sa mo. So, ano po ang sistema kayan, Doc? Pag na-apprehend or nadakop tabi ini yung mga ayam na mga balagaw-bagaw, pirang aldaw po tabi ini bago nindo tabi titauan nin sistensya. At ang iba baga, igwa talagang pigkiklaim mo na yan kan mga pagsadiri. Yes po, ganito po yan ang ganito po yan. Under po kasi yan ng Responsible Pet Ownership Ordinance. Ano po? Aron po kayo niya. Ang Responsible Pet Ownership Ordinance na po, na nakrear po noong 2019, magkakapira po ang aspeto po yan. Inot po ang dog registration. So, obligado po, mandatory po sa sarong barangay na magparehistro po ang mga dog owners kan sa indang mga ayam sa barangay. Opo. Ano po? So, ibig sabihin tabi, Doc, dakulang katabangan iyan na may dog tag ang mga ayam. Kasi dyan tabi nindo nahihilig na iniong ayam na nadakupta, igwang tagsadiri. Kasi kunwara, Yes, ibig po. sabihin, ini talaga mga balagaw-bagaw sa naman. Yes po, ganito po. Una po, dog registration and tagging. Pangdua po, vaccination. Pangtulo po, ito pong pagdadakop or impounding kan mga ayam ta na nagbabalaw-bagaw. Any dog po na hindi rehistrado or dai po siya bakunado are subjected po for impounding. Violation po yon. Opo. So pangdua po, sa mga balaw-bagaw man po, stray dog ang abot po kayan, ay pwede man po yan na i-impound. Ganito pa ang mangyayari, obligado po ang barangay na magbugtak po ki temporary holding area. Simple lang po ng mga kulungan para po i-accommodar po sa mga nagdakop kan barangay sa inda. Opo. Ang pong may stay po yan ki 3 days sa inda para po tawan tang chance sa rightful owner na i-claim or balukaton po so ayam ninda. After 3 days, diyan pa lang po pwedeng ilipat po yan sa samuyang animal shelter, animal pound. So yun po yun. Ngayon po, pag yaw na po yan sa muya, i-ano po yan for adoption sa mga gustong mag-adopt. Opo. So, ibig sabihin palang tabi ka ni Doc, sa barangay pa lang, nasasara na kung ini ba talagang mga ayam na nanadakop, wala talagang tagsadiri or may tagsadiri. Kasi after 3 days, ifo-forward na tabi yan sa Indo, saka naman tabi madalagan, so pirang aldaw, tapos kamo po ang madesisyon kung ano na ang magiging kaning ayam na yaon na tabi sa Indo. Doc, sa arong tabi kaning sistema, kasi igo talaga kita ning mga irresponsible pet owners. So mga pabaya tabi na tagsadiri ning ayam. Ano tabi ang pinalidad digdi, Doc? Kasi ito tabing nagpasiring digdi sa mga naghagad ning tabang, bako da tabi ito sa inda na pagsadiri itong ayam. So ibig sabihin, Actually po, yun po ang nagiging problema kapag ang ayam nakadisquido, dahil na po talagang tagsadiri. Yeah. Diyan po ano po ang importance kan dog registration. Kasi po dahil na po mga kanigar po si tagsadiri na ininigar na bako sa iyo itong ayam na ito nakakagat. Opo. So, sa ngunyan po na bago pa maraming masyadong implemented po ini because of the pandemic, lalo na yung vaccination nadidipisilan po kita sa pag-implementar kasi po, siyempre, magre-require po ini minsan ki face-to-face. Kaya nga po ngunyan, ang strategy ta po ngunyan, house-to-house po ang vaccination. Hindi po pwedeng magpa-organize po ki grupo na mass vaccination. Dahil po pwede yun. Opo. Yes po. Aram ko kasi, Doc, talaga igwa ka muning ginigibong dog registration. Kaso rin tabi ini nag-start para sa karaman kan sa tuyang mga kababayan. And ano tabi ang update kay ni? Kadakol na ba nagparehistro? Or igwa pa din tayo kitang mga kababayan na di talagang pagkaisi na kay nakaipuan ang mga ayam iparehistro?
Nung ano po, nag-start po ini nung naipasa po so ordinance na po, responsible pet ownership nung October 2019. Kaya lang po, nung supposed to be implement po natin last year, bigla pong puminasok si pandemya, March. Opo. So medyo na-delay po so implementation kasi po, hindi pa po namin na-orient and na-brief si mga barangay. So ngunyan po, luway-luway mo po ining pagpapaintindi. So nag-audience po kami sa mga lokal na opisyalis po kan mga LGUs, tangani po ipaintindi sa inda. So Opo. ngunyan po, luway-luway man po ang implementasyon po, and data po talaga nabibigla. Dahil po, dapat po talaga ipaintindi po ini sa gabos ng mga kapitanes. So, ibig sabihin, tabi, Dok, so, hasta sa ngunyan, pipira pa lang ng mga kapitanes ang nakakaisi, tabi, kung ano ang nakapalaman, digdi tabi sa pigpapautob na dog registration. No po, gabos na po ay I presume po na gabos po ay nakaaram na dahil po ang pina-upload may po digdi sa meeting because of the restrictions ay yung ABC president ng bawat LGU. Opo. In-inform na po niya, supposedly po si ABC president ay dapat ibalangibog niya sa gabos ng mga kapitanes sa kanila LGU. So, ibig sabihin, igo ka mo tabing muwa between the province and initabing mga nagkakaperang mga kapitanes di barangay. Not MOA po, but the Naputol partner. Kasi importante yun ni partner. Barangay pa lang dapat ang pupupunan gani. Opo. So paano kung ang mga residente talaga na may mga pagsadiri nin may di talaga nakakaaram ka ining pigpapautob kan sa tuyang probinsya. Naputol si Doc Melia. Pero yan partner an mga kapitan pinagtauanan ning mandato. Doc, pasensya tabi, naputol kita sa linya. Naputol tayo. Opo. Sige po, Doc. To continue po, basta po ini po, nag-orient po kami sa bawat LGUs. Diyan po dyan si Treasurer Ninda, Municipal Treasurer, yung Health Officer, yung ABC, yung representative po ng Sanggunian po Ninda. Kumbaga core group po para po maiparam sa Inda kung ano po ining digdi sa tuyang ordinansa. At naintindihan naman po Ninda, we expect po na naibalangibong na po ini sa gabos po ng mga kapitanes. Opo. Doc, si partner Joshua, yaon man tabi dili kaibahan ko, may dugang nakakahaputan tabi si partner. Partner, go ahead. Okay, Doc, sa ngunya na mga panahon kasi ang tama-tama nakasabay may piga-asikaso kitang problema sa tao ining pandemya na COVID-19 na digdi sa kabilugan kan albay ngunyan, kumusta sa monitoring tabi nindo ang kaso or insidente kan rabies? Yes po. Kami po sa K9 rabies po, kasi po, require po ang mga ayam na once po nakakagat, ay kung nagadan po ito or natigbak po ang ayam, ay require po na dapat ipa-check po yan or ipa-examine po sa laboratorio, which is nandito lang naman po yan sa Kabakan Kamalik. Po? So digdi po, sa record na po, digdi sa Bilog na Albay, sa datos na ngunya na 2021, digwa na po kitang 32 po na K9 positive dogs. Yung po 39. ang basihan, 32 po. Yung po ini so basihan mi na kung na mo po kasi bago so high risk areas. Aramin po ko sa ing barangay po ini at duman po kami ngunyan. Di ba kunahan po gabos ang ayam po diyan sa lugar na yan. Okay. Opo. Maliban dyan, Doc, sa kaso kan rabies, kita siyempre may nangyaring mga pagdadakop kan mga askal o ining mga asong kalye. Mga pirang ribo naman po na ayam ang nadakop ta sa bilog na Albay tabi, Doc. Opo, sa datos mi po, digdi po. So nakaabot lang po digdi sa dog pound mi po, more than 200 heads na po ang dadala po digdi. More than 200. Ayun. Opo. Sa laog po yan, tabi, Doc, nin January. Opo, January. Okay. Opo. Ang kanagulan po dyan, Daraga and Legazpi City. Daraga Ang and Legazpi. nadadara Opo. po dyan. Opo, Doc, if ever man po na maaraman kang sarutabing maraman ang owner kan ayam na nakakagatabi, ano ang penalidad na pwede tabing kakampangon, kaito tabing tagsadiri kan ayam? Anong kaso? May multa ba? Yan po tabi ang kaputan mi tabi, Doc. Ang owner po kan ayam na nakakagat, ang responsibilidad niya po ay ang gabos na po na gastuson duman sa nakakagat, pabakuna, kung ano po man po, medical treatment, or kung nagadan man po, gabos po yan sagot po kan tagsadiri kan ayam. Lalo na po kung ang ayam po na nakakagat ay nasa luwas po kan sa indang solar or Opo. property. Yes po. An sa indong grupo, Doc, dahil man nagdadakop ka itong mga tao na garo ayam, ano gali? Dayman po, dayman. Doc, maikonektar ko lang tabi, Doc. Kasi, syempre baga, bilang kamo tabi, pamayo kan Albay Veterinary Office, talagang ang pinaka
focus tabi nindo is injection or bakuna para sa mga ayam. Pero aram ko man tabi Dok, naigwa man tabi kamo ning dikit tabi na pagpaparumdom sa tuyang lokal na gobyerno kung may aram ba kamo Dok kung medyo diit lang yan ang libreng bakuna para tabi sa mga nakagat nin ayam? Ang dahil lang po ako sure, pero ang pagkaaram ko po, igwa man po kitang libre sa mga bite centers pero kung igwa pong available. Yan lang po, hindi ko masingdag mo niyan kung igwa available. So ibig sabihin, very limited talaga ang supply partner. May follow-up lang ako, Dok. Duman subago, balikan ko lang sapot ko kung pirang ayam na ngayon sunadakop more than 200. Ano po ang nangyayari sa mga ayam na ining nadakop? Ano, pigtutubos pa kan kag sadirian iba, Dok? O tapos suday natubos, ano na po ang pigigibuta? Ayun po, ngunyan nga po, paano po ang samuyang dog pound sa Malinaw? Ano po? So, ang pagtubos po kasi kan ayam, nangyayari po yan tabi sa barangay level pa lang. Sa barangay sa 3 level. days na plaso. Oo. Pag duman po sa muya, wala na pong tubusan po duman kung hindi option to adapt. Option May mga manok. to adapt. Option to adapt. Yes, Pag dai po talaga itong pig-adapt, Ano Ayan na na po yan? yan, masintensya po kami kayan. yan. Kung ano So, po. sentensya ni Sila po kagadanan. ay hahatulan na ng kamatayan. Oo. Depende po kung reclusion perpetua lang. Ayan. Euthanasia kapod kayan. Dok, may singit ko lang tabi, Dok. Kasi this past few days, igwa din po tabi kami mga nare-receive na reklamo. Ini po, Dok, kung gusto po nindong simbagon or dai, reklamo tabi sa mga veterinarian na parang igwa da tabi nagkakaigwanin negligence sa ibang parte tabi kan mga veterinarian digdi sa syudad ning Legazpi, digdi sa probinsya nin Albay. Ano tabi, Dok, ano na nindo digdi bilang pamayo tabi kan veterinary office sa probinsya? Yes po. Actually po, meron po kami kayan na organisasyon po kan mga veterinarya sa Bicol. Actually, this Pero, under Doc, the national. Dok, Opo, national. sabi digdi sa Albay, 20 sa nakamong veterinaryo. Di ko po mabilang. Pero Sa po, Sorbican Bicol University. Kaya malag nga ning College of Veterinary Medicine. possible po. Kasi ako po, ang lisensya ko po ay 3,005. Ibig sabihin sa Bicol na Pilipinas, pang 3,500 pa lang po ako. So ganyan po, sabi nag-joke nga ni po kami, maski tigsararo kaming isla sa Pilipinas, Teka, baka kulaman pa ang veterinaryo. Dakulaon, no? Basta sa Albay partner, 20 lang sinda na veterinaryo. Dok, balikan ko lang ito, Dok. Tagustuman tabi, may mga nakantabay kita ng mga biktima nin arog katong pigbabanggit ko tabi na pigaapod na yaw pa sa Dok. Yan. Yaw Na pa. pigbabanggit tabi, Dok, na igosindang kaisipan na nagkaigwa ning malpractice. Day men pigagabos ano, Dok, pero igwa da talaga tabi, Dok, na parang day sinda na-satisfy kan serbisyo sa indang pag-ataman kan ayam na dinara ninda sa certain na animal clinic na para lang tawanin groom, ay tawanin Gusto mong sabihin may veterinaryong nadarahan sinda na maluya Ayan. malpractice. Kung pagkatabi, Dok, ang kagmautan lang is matauanin ito yung partner, pampabulate sa ayam. Tapos, in-injectionan, dinaraduman in good health, very healthy Nagadan. so ayam. After a few hours, nag-collapse, nagbamit tabi iso ayam. Ay, kuya nito, related to COVID, partner. Day, gusto kong maaraman kasi kadakol kita mga kababayan tabi ka to, Dok. Ano tabi, Dok? Sa imo tabing ano dyan? Igwabanin na nangyaring malpractice or ano sabihan sa imong pagtubod? Siyempre po, kailangan po ng thorough investigation po dyan. Kasi po, ang medisina po ay bako pong perfect. So, meron po kitang hinapod ng mga anaphylactic reaction, even po sa tao. Kapag kinarga mo chemical, bako po gabos, nakakaiba po ng mangilan-ngilan po, nakakaiba po talaga yung mga arog kaya na reaction, kan lawas. Opo. Ngunyan po, ini pong kasong hindi kan mga, I don't know kung maabot na po ining malpractice, pero kami po, igwa po kaming grupo digdi, yung Philippine Veterinary Medical Association. Opo. So, Aram mo ko na nagdeclare tako po yung kami- nababanggit, Dok. Kasi ako mismo, igo talaga ako ng sadiring ayam na talagang... personal na bako po ito pala personal to, partner. na dinara mong ayam. Bako siya personal. Bako mo sadiri. Kumbaga, na-relate ko lang. Bako mo man sadiri sa ayam. Igwa, sa kuya nga ni din. Igwa din ako. Kaya nakarelate ako dumantabi, Dok. Kasi igwa talaga nin mga... So, ika-personal mong Ayan, na-experience na-experience ko. Ano tabi, Dok, ang pwedeng gibuhon kayo ni? Kasi nabibilog na ini tabi na may grupo na sinda na talagang willing i-complain ining certain veterinarian digdi tabi sa Legazpi
Legazpi City. Saan yan? So, di ko pwedeng pangaranan, partner. Igwasin lang pigaapod na ethics din. Di ba, Doc? So, ano Yes, tabi Doc. ang pwedeng gibuhon kaning mga kababayan ta na ang willing lang is ang gusto lang mangyari is mapanagot ining doktor na kung ano man ang ginibo sa saindang pigataman. Aram mo ba, Dok, kaya ang mga pet lover, bako lang iyan pet para sa inda, kundi parte nin pamilya. So, Yes, ano po. tabi, Doc? Ansay mo tabing advice para sa inda? Yes po, ipadagos ko po ini kasi po sabi ko nga igwa po kami organisasyon ano po. Ini pong kasi po para po maaraman ta kung talagang this is negligence on their part. Siyempre, ang mga ka-address lang po kaya, siyempre kapwa veterinary man yan. Opo, Ano po? opo. So kaya po kami ngunyan sa grupo mi, sa organisasyon mi, minagibo po kami grievance committee para sa araw kayo mga complaint, mag-i-investigate po kami sa sadiriming rank. Ano po? So ang gigibuhan na po sa mga kung sakaling may complaint, magsurat po sa grupo kan Philippine Veterinary Medical Association Bicol Chapter. Tangani pong maimbestigaran mi po ang araw kayo ini kasi po siyempre gapos naman po ay membro mi. Opo. Okay. Okay. Ihabol ko na lang ini. Sige, Doc, partner. ihabol ko na lang ini. Doc, sa lado po kan mga pet na mga ayam, lalo na ini mga pigdadara sa mga mall, na mga kurukarga. Dahil man, Doc, peligro na ining mga ayam na ini, maulakitan ki COVID. Dahil po, dahil man Okay. po. Iba man hindi po specific. Meron po kaming coronavirus sa ayam. Pero ang coronavirus po kasi may bakuna po kami kayan kasabay po yan sa So, bako man Section masyadong 1. risky para sa mga atama na ayam. Aram mo kay ko na iapot, partner, kasi maraypan mga ayam nagkakalaog sa mall. Pero sa mga akiday. Doc, tabi pangapunan na lang. Ang reminder ko lang po sa mga ayam na pigluluwas po, importante po na dapat igwa po siyang rabies shot. Rabies shot. Doc, pangapunan na lang po, tabi, sa satuyang mga kababayan na igwaning mga ataman na mga hayop, tabi, na tanganing maging responsable sila. Go ahead po. Ayun po, pakiramdam lang po sa mga dog owners na maging responsable po kita sa tuyong mga ayam. Importante po, pigpapakaon takitama, pigkakarigos taman. Siyempre po, kaipuhan po na, pero may po sindang tama po ang sa indang mga vaccination records, deworming records. Tangani pong mabuhay man po sindang maray at maugmaman po isa sa pag-status din sa tuyang kinaban. Ang ano ko lang din po sa mga dog owners, dito po pagpabayaan ay allowan sa tuyang mga ayam na nagbabalaw-bagaw sa kalye. Igawa na po kita mga batas na bawal po sinda sa mga public places. Kung sakali man po na din naiwasan kasi po minsan kailangan po magipag-sosyalan mo ng mga ayam, dapat po yan naka-lease or nakakadena pag piglalakaw-lakaw ta po. And siyempre, ang hindi po kita mag-contribute ki ati sa komunidad, kapag pigluluwas na po sa tuyong mga ayam, magdara po kita ki litter bag or yung supo, tanganin kung hindi event po na nag-ati po si ayam ta, responsibilidad na po, natanggalon po ito sa public place. Opo. Maraming salamat, tabi. Dr. Pancho Melia, ang pamayokan Albay Veterinary Office sa imo tabing oras asin panahon. Salamat, tabi, Doc. Salamat man po. Sa samuyang pagbabalik, mapauran na kita nin tablet, may manggagana man ng 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po inyong benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos, mamatawag ko sa tubig na Maria Rizal,
mga tauhan dito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Or yan, beltada kita partner ngunya na pagkahapon. Oh. Ano partner? Siyempre. Siyempre. Ano lamang? Basa ka Ano lamang ang mga pangyayari sa luwas partner? Sa luwas? Manlailain dyan ng mga pangyayari. Iba-iba. Kumusta lamang ang sa imong survey? Sa? Survey. Balita ko, madalagang kadaang pagka-alkalde. May naghahapot sa kuya eh. Oh. Ano ito? Text partner? Oo. Dakaduan na ko niyan aldaw. Ibig sabihin, matindi isa kang... Well, ara mo, Remy. What is your plan for 2022? Ara mo, Remy, kung talagang yan ang kaagadan kang tao, sa iman ako para sa yumahan ang pagsiserbi sa banwaan. Garo, nabuhay si Pando. Partner! Unya na pagkahapon, makakaibahan ta si Renz Igis Binalya. Uy, sabi programa ka na sa radyo sa next week. Ano? Programa ka na sa radyo. Sa Monday. Anong oras? Tamaabang kami. Ayan, abangan nindo ako mga ka-aksyon. Alas 10 sagod, alas 11 ng pagkahapon. Ay, pagkaaga. Ka talaga, partner. 10 to 11 in the morning.
Weekdays. Alas 10, alas 11 ning pagkahapon. Pagkaaga nga ni. Naturo ko baga. Matangao na dahil ito. O ayan o, may mga parapol ka lamang 10 to duman. 11 in the morning. May mga parapol ka lamang duman, taabangan ka Abangan lamang. nindo mga ka-aksyon. Siyempre, ang programang Uragon Banat sa pagkaaga. Siyempre, mga kaibahin nyo. Ang mga Salvador ng Bicolandia. Uragon banat, kung sabihin mo, ibabanatan ka. Oh, siyempre. Banatan mo na! Baka banatan pa Ang kanina. sabi ka ni ba, partner? Ang sabi ka ni ba, pag ikaw may ginibong sala, kay puhan mong tuyawon. Sige. Ayo, kaya di ka mo paragibunin sala, tangan di ka mo matuyaw. Tama. Harap man sa na yung kayan. Alright? Oy. Abangan nindo ako mga ka-aksyon. Sige. Mga tugang, Sa Radyo Uragon po yan, 90.7. matapos madangog, kan mga kababayan ta na si partner pala may programang Uragon Banat. Medyo na-nervyos ining sa muyang guest digni na tibad banatan siya ni partner. Kumusta ka? Kasi Sinusuod. nervyos na si Relax Lucy kami. lang tabi, Renz. Kumusta ka, Renz? Okay lang Ugis, Binalya. Taga sain ka pahaling lupalop. Taga Unggo Ginubatan Albay po. Ugon. Unggo Ginubatan Albay. Ano? Unggo Ginubatan Unggo. Albay. Unggo, Ginubatan, Unggo, Albay. Ginubatan, Bakit sa manok pag sinabi mong ugis, anong kulayan? Puti. Puti. Ay, totoo. Kakain ng mga klase ni manok. Ako nga, hindi ko yan aram. Gustong Ugis. sabihin, ang pamilya nindo, may lahi ka mong ugis. O, talaga. Yeah. So, kumusta? Anong grade ka na? Grade 12 po. Grade 12. Pirang taon ka na, Renz? 17 po. 17. May bata na. Hindi po. Bata. Bawal pa po. Bawal pa. Nata, ito. Sino nagsabing bawal? Gusto mo sabihin, hindi ka pa lamang nakakapot-kapot ka mo. Sino nagsabing bawal ang magkajowa? Wala man na nagbawal sa imo. Decision mo lang talaga. Anong pigigibo mo, Renz, pag dahing eskwela, duman sa Unggo, kang Ginubatan? Nagtutulong po sa aking magulang. Anong ginigibo nito? Nagtatanim po. Anong tinatanim? Kamuti. Palay. Po. Bakong dakol kamuti duman sa barangay nindo? Kamuting Oh, puti batbat, o tres colores. Tapos mais, ano? Po. Sige. Si Papa mo anong trabaho? Dain naman po dyan. Dain na dyan. May ibang pamilya na po yon. Ay, may ibang pamilya na. Nag-agum na kiba? Po. Nasisay na sana sa Pira ito ka mong magturugang sa ano? Si mama po. Pira ka mong magturugang? 5 po. Duman may tugang ka naman duman kay Papa mo? Pira man? Dain na. Daim. Pero aram nindo ko ngayon si Papa nyo. Po. Dain na kamo pigre-reparo. Besa na de. Oo, Naroon sabi nga ni talaga. Baga, bala man siya sa buhay niya. Pero dahil mo paglingawan. Napapaluwa lugod si Renz ka naramdaman niya si Papa Oo, niya. dahil mo paglingawan. Pirang taon mo nang dahil nakakaibanan si Papa mo? Matagal na po. Mga ilan po Grade kayo? 6 po ako nung iniwanan ka. Grade? Grade 6. Grade 3? Grade 6 po. Grade 8? Grade 6. Grade 6. 6. So, namimiss mo man si Papa mo. Dahil man po ta. Pigmamaltrato po kami sa tunong mga aki pa kami. So, kulog na buot ang yaon dyan. Dahil mo na pigahanap si Papa mo? Dahil man po. Dahil ka naman kay Kuyan sa iya na napupungaw ka pa? Aside kang tigmamaltrato ka, ano pa? Anong pagmaltrato, pigpapakol ka? Opo. Tapos, ano pa ang pigigibo ni Papa mo na talagang nagtatak sa puso as in isip mo? Ngayon, inaapi pa po kami ng pamilya niya. Ay, talagang makinig. Talaga. Pati sa pamilya ni Papa mo ngunyan, pigkukuha ka mo? Opo. Anong klaseng pang-aapi? Yung paninira po. Paninira. So, mas muya mo na lang na... Kamu na lang talaga? Kamu na lang mag-reparo. Pira nga ang tugang mo pa? 4 po. pa. Si mama mo, anong trabaho? Tatanom? Opo. Iyo na, nagtatab. Ikan matua? Hindi man. Bako ka matua? So, paano ka mo binubuhay ni mama mo? Ginigibuan ka, boss? Opo. So, grabe mo kay mama mo, pagpasalamat, Opo. pagpadaba. Opo. May mensahe ka para kay mama mo. Opo. Sige, anong mensahe mo? Mama, salamat po sa lahat ng ginagawa mo sa amin magkakapatid. So, masasabi mong si mama mo ang hero kang buhay mo. Opo. Tama yan. Mag-eskwela ka kay... Kung may mensahe ka kay papa mo, Magmaigot ka maray mag-eskwela, tangan di ka mo pag-apihon. may sasabihin kay papa mo, Wala na siya. dahil na talaga. So, Liningawan mo na si Papa mo. dahil mo paglingawan, kasi dahil ka man magiging arog ka yan, kung Oo. bako dahil kay papa mo. Ano? Kung Siguro- bako sa dakulang kuha ni Papa mo, Aha. dahil ka mabibilog. Eyo. Maski ano pa man ang nangyaring So, sa ito ni pirmi papa ni mo. partner pigtataram na dakula. Eyo. Eyo.
Kaya dapat tandaan mo man giraray, kung bako kay papa mo, wara ka man sa mundo. Ade, may pagkukulang man si papa mo, pero dapat daiyan tigdidibdib ko ano. Kasi Pero kung nalimbawa magbalik si papa mo, dumanong ka mo, okay man sa imo. tatanggapon mo. Ay, Dai pa naghihilong partner ang kulong. Siguro in due time, ano? In due time. Tama yan. Pero bukas pa din ang sa imong Ako, partner, una na lang ang pag-iisip, mensahe ko sa'yo. ano, na talagang may posible na akuon mo giraray. Hindi ko pa alam. Hindi niya alam. Basta ining tugong ko sa imo, Renz, mag-adal kimaray, magsikap. Anong gusto mong maging pag nakatapos ka? Guro po. Ha? Teacher? Tapuson mo ang pag-eskwela mo, tangarig day kapag apihon kan mga kanilang taon. Ayan, tandaan mo daw, Yeah? ha? Ang futuro nakadepende sa sakaimong Siyempre, kamot. pag day ka mo nagtapos, nagbulak-bul ka mo, Minsan, apihon talaga ka mo. sinasabi ba ga, partner? Normal yan, partner. Sa mga magkakamag-anak, pag hindi nakatapos, kuhan, apihon ka. Pag may nagtanong nga, kuhan mo, ay, hindi ko yung kano-ano. Pero pag successful ka na nga, Uy! Halimbawa, ikana nga si Mayor Ugis, kan ginubatan, ay, kuhan ko nga yan, primon ko yan. Primon ko nga yan, distance Pati si papa mo, relatives ko pauli yan. na. Pati si papa mo, pauli na. Mayor na suaki ko. Yeah. Ako nang mamamala dumangkan mga kuhan. Sinasabi ba Tupada. ga, partner ninda, ang guro ang nakadepende da ang futuro kan mga estudyante sa guro. Ha? Pero nagtutubod man ako na sarong estudyante. Maski bako mo lang sa kuhan, di ba? Maski nga ni sa chicks, ano, pag maluelo yung kuhan mo, kulang man ang kuhan mo. Pero pag ngaya, mauragan dating mo man. Good luck sa imo ha. Malay mo, pag-abot kang panahon. Pag mayor ka, siyempre, gulpi man. Mayor. Pero gusto mo man magserbi sa bayan? Lalo na kung mga... Ha? Gusto mo man magserbi sa bayan? Abo mo? Dahil mo Dahil gusto niya not ang pag-teacher partner, pagsisilbihan sa bayan. Ayun, ang pigataram ko, itong maging Ano yan, leader. partner? Girugasgas na partner. Dahil, may ano yan partner, may sapin. Tawara. Igwa partner. O yan, aliw ko O yan, baga partner. O yan. Okay. Nangalas si partner. Sabi ni partner, natangi garing Gasgas na. May ano yan partner, may sapin. Sige. Garay man sana yan sa pandok mo partner. Bago ko yan ninusnusan, may sapin. May sapin. May sapin. Tanganing may itaw mo na kay proteksyon. Renz. Ayan, Renz. Akin ang iyong mga kamay. O yan, slow mo. Ano ang masasabi mo, Renz, kay Congressman Saldico na ikanarigaluhan ni tablet? Maraming salamat po kung saldi ko Bako dahil... ka man mamundo. Dahil Ayan, talagang arog ka lang kayan. Sige. Anong masasabi mo kay Kong Saldi? maraming salamat po kung saldi ko sa tulong na binigay mo po sa akin. Magkakatulong na po ito sa aking pag-aaral. Ayun. Renz, ano ang dapat gibon ka ng ibang estudyanteng parehas mo para magkaigwa man sindang tablet? Ano ang mechanics pala? Mag-like, follow, share, and mag-comment po kung karapat daw, kung bakit karapat dapat manalo ng tablet. Ayan, very shy type si Renz. Basta Renz, mag-eskwela ka, tapos mo. Pag naging teacher ka, di ka naapihon. Ayan, Kan syempre. mga kamag-anak mo. Maniwala ka sa ko. Good luck sa imong pagklase ha, Renz. Tandaan mo ini, padaba kamo ni Congressman Saldico. Ay, Partner! Oy! Nanggana si Renz. May nanggana kita ng tablet. may manggaganan na naman. Nabibilot ka, partner, ha? May manggagana na naman, uyaan sa tuyang. Maswerteng winner ngunya na pagkahapon. Siya si... Lawrence Espela. Ayan, si Lawrence Espela. Congratulations, Lawrence. Uyaan sa iyang naging mensahe. Basa. Marhay na aga po Action ko Center asin sa gabos na taga-antabay kan programang Tabang Ora mismo. Lalo na sa tuyang duwang maigos asin matinabang na congressman na sina Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako po si Lawrence Espela, nakatira po ako sa San Ramon, Bulan, Sorsogon. Ako po ay first year high school ngayong pasukan. Sa Alcoba National High School, permi po ako nag-aantabay sa indong programa, kada live. Tiga-abangan ko talaga na sana saro ako sa manggana. Sobrang mabagal po ang pagklase ko. Wala po magamit na gadget. Lalo na unyan na nasa pandemic kita, tiga kapus talaga pati ang sakuyang ama na puspusan man magtrabaho. Maka-eskwela lang kami. Kaya ako man po na mas nagpupursige para sa pagklase ko dahil gusto ko makatapos kipag-adal ta may pangarap po ako. Saruman po ako sa nagmamauot na matauan asin mahandugan kan sa indong programa na permiko tiga-abangan asin tiga-aram kung ako na ngaya ang manggagana na syempre nag-aasa ako na aram kong sobrang makatabang.
sa pagklasiko, lalo na unyan na mahirap ang buhay. Sana po mapansin nindo, ako, budak matabangan tamuya kuman mapaugmaan sa kuyang mga magurang. Mabuhay an sa tuyang congressman asin an sa indong programa. God bless. Okay, paano niya yan mako atabi, Ayan, partner? congratulations sa imo, Lawrence Espela, kan Sorsogon. Ayan, Bulan Sorsogon. Congratulations! Alright! Ayan, tanganing makuha mo ang sa imong brand new tablet, Lawrence. Alaton mo, may maapod sa imong staff kan Action Co Center. Tanganing maabisuan ka kung noorin mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Alright! Partner! Oh! Sa satuyang pagbuelta, mga ka-aksyon, ang tabay sa nakamot, maparapol na kita nin 5,000 pesos! Kaya dyan sa nakamot, mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Rito de Sorsogon.
Naklaw po pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, partner. Ang bida partner, nakaunsumay ka, no? Yan ang pagsasabi, sabi niya, wag na tayong mag-ano, ala. Ang bida naka-open, sumike na naman, ano? Biglang may mamon, ano yan, mga dilong ngayon dyan? Ayan. Oh! Pare na pagkahapon muna, kadako lang nakaantabay ngunyan as nagmamawat partner. Oh! Nasa rosin dahil sa maswerteng manggagana ngunyanin. 1,000 pesos. O di mapili kita ngunyang ki winner ki 5,000 pesos. Ayan. Boss Maki. Ang basa muna kita ng mga comments. Maleta. Oy, marin na pagkapon muna kay Daisy Avila Gonzales, nakatutok man dyan sa may Big Double A. Tagapiga, Legazpi City, nakatutok ko niya na pagkahapon. And syempre pa-partner, nagpapabati man si Emeline Portugal Banania. Nakatutok man ko niya na pagkahapon. Sige lang po sa inyo and good luck sa mga nagmamawat. Partner, maiwagang garapon. Sige, ganong garap malita. Ayan, sige. Maleta. Uy, Yan. magagato. Dahil mo pinailing kung si Saiso nag-abot? Natahuban ka ini. Kaya din Bata, nailing. 6-footer. 6-footer, guwapo. Tapos, Gusto mong sabihin, surarapulong tang manggagana kang 5,000 niya. Digdi. yun dyan. 6-footer, Nasa guwapo. garapon. Magayon ang... Ano ini? Ano ini, partner? Pigahanap ko nga ni Isano surarap. kantang sa lirika niya. Calling the attention of the owner of this bottled water, Pigahanap ko Nico Franco Adilye. Ano ini? Pigahanap ko nga ni, sugarapon. Partner, namumunga. Nakaw na. Ayun. Mga tugang mga kabarangay. Masiram ang banana. Paano ka kumain ng banana, partner? Alam mo naman ako, medyo may pagkatsunggo ako. Mukbang. Mga ka-aksyon. Ayun. Makasasong ka. Iganap ko kaya surarapulong ta. Kumain ka ng saging. Kaipuan mo ng panulak. Di ba mayroong mga panulak na markang kabayo? Sarap pala pag... Di ba? Araw pa lang kanina, Partner, experience siya ni... nakainom ka na baga kimarkang kabayo? O ni inomon mo, marka pato. Garilay ko kaya ininuman, partner. Diyos ko. Nagpipritos ka mo dyan? Ay, nasu! Mantika, toyo. O, ini ang tagsadiri pa lang kay ni Nico Franco Adilye. Ayo. Nico Franco Adilye. Sa yening bag na ini? Iyo. Ano ini nakalag? Media. Saro sa nanday mo. Media. Ay, duwa! Michael Ryan Quinto. Nico Gianfranco Adilye, cameraman, editor, news writer. May nagsunggang harap. Ay, nasugarapon. Nico Franco Adilye. Ay, ito. Ako Yan. manggiraray. Masarap Ito pala. na, partner. Ang programa pala ni Maybell na pahingi, magayon ng partner. Sana all. Sana all. Dahil daw kita nakakuha ang abunaran, may kinain at sa inyo batag. Mga kaibigan, Ayaw sa inyo ah. kami po ay humingi ng paumanhin kung sino man po ang nagmamayari ng saging. Hindi po namin sinasadya na makain. Kailangan lang po namin tikman para yung mga susunod na kakain ay safe at malayo sa anong na poison. Sana araw-araw may ganyan na lumalabas dito. Ayan. Oo, na-appreciate namin. Oo. Ayan, uy, partner, dakulon, medyo magayunan ang pakarol. Ibig sabihin, Pasko na! Yan!
Eto po mga ka-aksyon, yung mga nagpadala ng mga comments, Aram mo pinakamaganda mensahe. Rapulong ta duman sa laog kang kwan. Digdi na, sa nigo. Dahil ba ko duman sa laog kang pressure cooker. Digdi na, tapos taga... Yeah. Ayan. Sige. Pasko na, sinta ko. Sisay daw ang manggagana ng 5,000 pesos. Ayan, may maagang pamasko sa inyo. Si Congressman Saldico, 5,000 pesos. Pesos. Ayan, partner. Jingle bell, jingle bell. Alright! Uy, maray-maray ka ni An Septembre. Kan sa tuyang maswerteng 0948 0948 283 Matindi yun sa timing ka nga. Ano? Things. 0948 283 283 6914 6914. Right. Alat muna, tamay nag-message sige partner. Edward Barredo. Maray na aldaw po sa Indugabo, sapot ko po ko na rin. Ako madyan para makahagad nin tabang. Ay, anytime po pwede. 0948-283-6914. Ang pangalan, 0948-283-6914. Edward Barredo. Oy! Kumusta ka, attorney? Attorney, congratulations! Bako si attorney Edward na nanggana, si Iris Barredo. Iris Barredo, ikaw talaga. Para pico, kumusta ko lang si attorney. Attorney Edward, kumusta? Uy, matibay partner. I-comment ko lang ang sa tuyang matibay na Odjuman. Si Paul. Kasi timing talaga sa pakata. 09. Yan. Kaya, Sarado ang cellphone. Kang primerong nabunot sa 5,000, sarado ang cellphone. Ay, sayang. Try ta ulit, partner. There's always a second chance. Sige daw. Sige. Everybody deserves a second chance. Yes. Yeah, because I give you a second chance. Naramdaman ko lugod si... Tingnan kami kay Iris, kung ikaw man tabi, nagdadalan mo niyan. Sayang po. Sa sunod, Iris, dahil mo pagpalsukon ang telepono mo sa arog kaining oras. Ayan. Sayang bunot po. kita. Another. Ala, tataw punta Unattended naman. po ang telepono mo, Iris Barredo. Ayan. Yan. Yan na. Siya na yan. Kung si Seneng nagluwas, yun na yun eh. Aha, maswerte siya, taluminuwas siya. 0951 0951 103 103 43 43 63 63. Karen Bragais. Oy, Taga-Tabaco mga yan. partner, mga Taga-Tabaco. taga-tabako. Sige daw. Karen Bragais. Yan, nagre-ring na. Ayan! Nagre-ring na siya. Hello! Maray na hapon! Hello. Hello! Hello. Karen! Hello po. Aha! Ayan. Pakibabaan ta lang so. Pakibabaan ta, Odjuman. Ika talaga, Odjuman Paul. Yan. Bata, tig-komenta ka na. Oy, Hello Karen! po talaga. Yes po. Binabawi ko na po, Paul. Taga-sain ka, Karen! Taga-Pili po. Pili! Pili ka, Marinasur? Yes po. Ayun! Nagkamali tayo, partner. Akala ko mga Bragais is from Tabaco. Akala ko ang bus na Barangay taga-Tabaco. Pero taga-sain ka talaga. Baka nagum niya. Saan kayo pinangaki po? Paragay po ako pagpangak. Saragay. May agum ka na? Maya pa po. Nagkaklase po. Nagkaklase. Estudyante. Si papa mo taga Digdisalbay, bako man? Dati po siyang yaon dyan sa dati po. Saan ka nagkaklase, Karen? Sa CBSUA po, Pili. Si Bisowa. Si Biswa. Ayan. Anong kurso? Education po. Elementary education. Major Elementary in? education. Major in? General po ang elementary. General. General Elementary. Alright, Karen. Pirang taong ka na? Pirang taong ka na, Karen? 20 po. May boyfriend ka na? Maya po. Ayo po. Okay lang. Karen, saan katabi nag-comment na programa? Naman po sa Ako Bicol. Ayun! Ako Bicol. Sikat na sikat talaga na Ako Bicol. Sikat talaga na Ako Bicol. Ika, Karen, ano masasabi mo sa Ako Bicol? Ano po, ni sindang programa na
nakatabang po sa sa mga lalo na po sa mga estudyante or Ayun. Ayan. sa mga taga Bicol po. Opo. Karen, ngunyan tabi nakaulay mi ka. Ano sa iling mo tabi? Nata Anong kami pagbati nag-upod mo? sa imo. Po? Sa iling mo nata kami nag-upod sa imo ngunyan Karen. Dahil po ata naman sa sa comment po, Ayan. Ano ang idea mo? Pag inapudan ka, ano sa iling mo? makakakuha po ni 5 tapos 5K po tas tablet. Actually, Karen, sala ka. Karen, sala ka. Kaya may kainapudan, ta gusto may man sanang ipabot sa imo ang pangungumusta ni Maki sa kaniniko. Oo. Tapos, Kumusta ka da? Naaraman ninda na day kang juwa. oo, tapos gusto mi ko tanay ka kuhaon na artista, okay lang sa imo? Yan po. Kuhaon mi kang artista. Okay lang sa imo? Si Maki ang sa Artista imo talaga. kapartner mo da si Nico. Karen! Congratulations! Winner ka ng 5,000 pesos! Yaw! Karen, yaw ka pa Karen? Yaw, ne mo lang nadangog tamakusog-sugo yan. Oo, andyan ka pa ba? Yaw pa po. Yaw, Paul. Yan. Karen! Ang sabi mo nang gana kanin? 5,000. 5,000 pesos. Yan, alitabi regalo yan sa imo ni Congressman Saldi. Aha. Kana ko Bicol Party List. Ano? Ang sa imong Masasabi, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico? Tay ka maswerteng Bicolan ang estudyante na mariregaluhan mo niya na aldaw kay 5,000 pesos. Salamat po kay Congressman. Dako lang tabang po ni Samula na po ang mata ako lang pong tugang nagsusuporta sa Muya. Ayan. Maraming salamat. Tunay tabi Karen ang Ako Bicol kasurog na. Kasurog pa. Yan. Salamat po. Pero nababaliktad ni O mo niyan, tabi Karen, alaton mo may maapod sa imo na stop kan Action Call Center na Ako Bicol kung paano mo ma-receive ang 5,000. Ayan, maswerte yun si Karen. Karen, ikaw masaro ka sa mga natag kan mga kapwa mo, FB friends or talagang ikaw mismo? Ang nagtag. Ang nag-comment. Ako po ang nag-comment. Ayan, congratulations! Karen, congratulations! Congratulations, Karen Bragais from Pili, Camarines Sur! Pero tagaragay siya. Nag-eskwela lang siya sa Siliswa. Congratulations, Karen! Thank you po. Alright, alam mo, Tabi, may maapod sa imong Stop Can Action Call Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan. Alright? Yeah! Okay po, thank you po. Bye-bye! Okay, Yan, partner, partner. duman sa ibang mga kababayan ta, lalo na mga kababayan ta na nagmamaot man manggana ning cash, ano ang dapat gibuhon? Akala ko, partner, taga-tabako. Maswerte, ha? Pero si Karayo-rayo, papa niya palang Camarines Sur. tagal by dati. Kaya Alright, Bragais. congratulations sa liwat Karen Bragais. And syempre sa mga kababayan taman dyan na nagmamauot manggana. Akin na kaipuan lang nindong gibuhon ang mga minasunod na mechanics. Yanot, i-like ang samuyang official Facebook page. Ikaduwa, ipadaraan sa indong komento kung nata kinakaipuan nindong manggana. Ikatulo, ibugtak ang sa indong telephone number. Ikapat, magtagtabi ning kapwa FB friends. Asin ikalima, i-share ang samuyang live episode. Alright. Diba, Duman naman simple? sa mga kababayan ta na may mga problema, agrangay sa buhay sa indong komunidad, kapalibutan, kapwa-tawo, mga opisyal, ahensas ni gobyerno, may mga problemang legal, medikal, anong dapat gibuhon? Ayan, sa mga nababanggit ni partner, dahil ka mo magduwa-duwa, pasiring ka mo digdi sa muyang opisina, digdi sa Action Call Center, sa may Embarcadero de Legazpi, digdi sa Barangay Victory Village, Legazpi City, asin iguanin ni staff na maakomodar sa Indo. Siring man, suday makadigdi, mag-message lang tabi sa muyang official Facebook page kung nata kinakaipuhan nindo nin tabang. Siyempre pa, may maakomodar tabi sa indong may higos, asin very accommodating na staff, tanganingan sa indong problema, asin reklamo, maaksyonan sa tabang yan, kang tabang ora mismo. Mga tugang! Ay! Nakaraos na naman ang sarong simana na pag-iribanan tadigdi sa programang Panunin Pagtabang, Pag-ayuda, Pagtaunin Pag-asa, Pagpaugma, asin pag-alalay sa mga kapwa Bicolano, hali po sa puso ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Dahil Biyernes ngunyan. Yan! Naging maugma mga kaaksyon,
asin pano nin pagkamot asin pag-asa ang sa tuyang pinagiribahan sa laog nin serong simana. Kaya hagad miliwat tabi mga kaaksyon sa masunod na aldaw nin Lunes sa another simana partner. Magiribahan girare kita asin syerto ang pagtabang ni Congressman Saldi para sa mga kababayan niya tong Bicolano. And gunyan man na simana nadiskubrita na may mga tao na mas gwapo si Kong Saldi kaysa kay Coco Correct, Martin. partner. Yan. Sabi ko na, partner, Yan. sa ibang tao tamaaraman niyan, partner. Bueno! Oras Bueno, na! oras na mga kaaksyon, tanganin kaming paramiantras na magpaaram. Tayo nabot na kita kan oras, partner. Sa masunod na simana, magiriban liwat kita paras na oras asin paras na programa. Kami yan sa indog na kay Riba. Daing iba, Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, asin. Salamat! Ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa kabik.